Kua tau te hinu mai i te kaipuke Rina, kua kotahi wiki ināianei e mau ana ki runga i te toka o Ōtaiti ki uta i Mauao. Kei a Hinerangi Goodman ngā whakamārama. He tai parekura, koia rā tēnei nā te ekenga mai o te hinu mai te kaipuke Rina ki runga i ngā one ki Mauao i te ata nei. A ko mate ra hoki. Ne, ko mate na, na maitaitai. Ki a tātou te, te iwi Māori, ki a tātou te iwi Pākehā. Ne, me nā taonga katoa ki reira. Ka pae mai ki nā toka, kua mate. Kua mate nā kai, arā, kua mate katoa te moana nui. I'm so sad. It's shocking. I feel sorry for our mokopuna, the ones to come up. You know, and it's, it's our responsibility to have everything in place for them, not this. This is ah, disgusting. E ai ki ngā tohu a Tāwhirimātea, nā te huri ki ngā hau o te tai hauāuru, he marangai nui kai te haere ki te moana nui a Tūāhua. E pēnei ana te kōrero, he, he, he ngaru pōtaka, he, he ngaru pōtaka. Ana, ana, koina nā tohu i waho te moana nei. Ana, mai reira ka pā mai tēnā hau, ana, he mate ka te hau. E mātiro haere anō ana ki ngā one o Mauao, arā ko ngā kaimahi mai te tari o Te Papa Atawhai. So we're just walking along the beach looking for any oiled penguins or birds or seals or any other wildlife. Have you found any? No, not yet, so that's good. Nā te taunga mai o tēnei parahinu, mai te waka kaipuke o Rina kei waho rā, ko tērā tonu e poropitihia ana, arā he tohu tēnei o tētahi parekura nui kei te haere ake. But you ruin our environment, you ruin our beaches for our kids, for our mokopunas to come, and then you expect us all to come along and help you clean it up. Ko tērā kē e māharaharahia ana, kāre anō tātou kia kite i te whānuitanga o tēnei aituā nui. Ko Hinerangi Goodman mō Te Karere.